Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun, ürmetli teleseyirciler! Efirde Yurt nefesi programması ve bizim bugünki programmamıznıñ musafiri Fevzi Yakubov adına Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ qırımtatar ve türk tilşınaslığı kafedrasınıñ dotsenti, filologiya ilimleri namzeti Gülnara oca Acimambetova. Gülnara oca, studiyamızğa hoş keldiñiz. Sağ oluñız. Yani mında kelgenime pek memnunım. Sağ oluñız meni davet etkeni içün. Endi bugün mına böyle yayında iştirak etecekmiz. Allah qısmet etse. Men bellesem, yahşı bir yayın olur. İnşallah. Gülnara oca, azıcıq özüñizni tanıtıñız. Men Acimambetova Gülnara. Evelde Samarqand vilâyetinde yaşağan edim, Cuma şeerinde, belkim de birsiler biledirler bu şeerni. Yani anda mektepni bitirgen soñ Taşkentte Nizamiy adında o vaqıt institutqa kirgen edim ve 85 sene onı bitirgen edim. Soñ ise mına ocalıq faaliyetim başlandı. Samarqandda derslerini alıp bardım mekteplerde, soñ ise Qarşı mektebinde rus tilini alıp barğan edim, çünki anda qırımtatar tili yoq edi. Soñ ise Qırımğa köçip keldik, 95-nci seneden başlap endi qırımtatar, özüm qırımtatar tilimni, derslerimni Privetnoye köyünde alıp bardım. 92-nci seneden soñ endi Aqmescitte KİPU-ğa davet ettiler. Şunıñ içün ondan soñ KİPU-da, şimdi endi Fevzi Yakubov adına Qırım müendislik-pedagogika universitetinde derslerni alıp baram. Bizim kafedramız qırımtatar ve türk tilşınaslığı kafedrasıdır ve bu yerde men çalışam bugünki küngecek. O qadar yıldan berli faaliyet etip kösteresiz. Elbette. Filologiya ilimleri boyunca namzetlik dissertatsiyanı qorçaladıñız. Mına bu filologiya degeni, o asılında bizge kerekmi, yoqmı? Filologiya degende, elbette, bu pek kerekli şeydir. Ne içün? Çünki birisi dey, yani filologiya tek ocadır. Yani eger de qırımtatar filologiyasını bitirse, demek bu qırımtatar tili ocasıdır. Yoq, öyle degil. Ne içün? Çünki mına bizge Qırım müendislik-pedagogika universitetine kirgende talebeler filologiyağa kireler, em de bu filologiyada bizde üç yöneliş bar. Bu qırımtatar tili, ingliz tili, yani qırımtatar tili ocaları olacaq, ingliz tili ocaları. Ekinci yöneliş, qırımtatar tili ve rus tili, demek ocalar qırımtatar tili, rus tili ocaları. Ve qırımtatar tili, türk tili ocaları yöneliş, demek bu ocalar qırımtatar tilini ve türk tilini alıp baracaqlar. Amma tek ocalar degil, bu mezunlar, bitirgen mezunlar tek ocalar degil de, olar bütün sanalar, sanada çalışmaq mümkünler ve bular em jurnalistler, em redaktsiyada, em teatrde, em de edebiyat alıp barmaq mümkünler. Yani böyle yöneliş büyüktir. Keniş. Yani keniş, ya. Yani filologiya degende, filologiyanıñ ve onen bağlı olğan ilimlerniñ maqsadı, bu tilni ğayıp etmemek, onı saqlap qalmaq ve til yardımınen bütün medeniyetimizni zenginleştirmek ve köstermek, Yani filologiya doğrudan-doğru medeniyetke bağlı, öylemi? Mına, misal olaraq, bizim qırımtatar tilimiz, qırımtatar medeniyetimiz ve mına bu filologiyanen bağı, olar sıqı sürette bağlılar. Elbette, olar sıqlıdır. Ne içün? Meselâ, mına studentlerimiz oquğanda Qırımtatar tilini ögreneler, edebiyatnı ögreneler. Yani edebiyat tilnen pek sıq bağda. Ne içün? Edebiyatnı köstergende, romanlarnı yazğanda, şiirlerni yazğanda, bu şiirni talil etkende ne vasta ile talil ete? İle til vastanen. Tilni doğru, dülber etip köstermek edebiyat Ebet, edebiyatnı köstermek til ile vastasınen. Meselâ, talebelerimiz da nelerin ögren? Tarihnı ögrene. Tarihnı ögrenip, nasıl nasıl etip köstermek kerek? İle til vastasınen. Bizde nasıl cenkler oldı, başqa bir şeyler oldı tarihımızda, bularnı köstermek içün Til vastanen köstermek kerek. Meselâ, birinci kurstan soñ olarnıñ ameliyatı ola, studentlerniñ ameliyatı. Eki afta devamında olar şiveşınaslıq ve folklor. Ameliyatnı keçireler ve bu yerde olar ille kim olalar? Yani tilşınaslıq, bütün şivelerini ögreneler. Köylerge barıp, şivelerimizni ögrenip, ebette, yazıq ki, qartlarımız az qala, amma qartlarğa barıp, tillerini ögrenip, bularnı yazıp, milletimizge kösterip bu tilni, yani ne qadar şivemiz bar, amma bizim Ne qadar çoq şivemiz olsa, o qadar tilimiz bay, zengin ola. Ve baqıñız, ne qadar tilimiz bir sözni alğanda, o qadar. Amma soñunda pek mına böyle nivelirovka degen şey olıp keçe. Amma ebet, mına bu ameliyat degen şey, men bellesem, tamam buña Böyle bir yahşı isse qoşqan bir yöneliştir, ya? Onıñ içün onıñ faydası bardır, men bellesem. Şivelerimizni alğanda ne güzel tilimiz bar, o qadar zengin, yahşı, dülber tilimiz bar. Men de ğururlanam bizim qırımtatar tilimiz öyle olğanını. Soñ ise folklor degende, yani bu yerde bütün masallarnı, sözlerimizni, atalar sözlerini, bütünlerini saqlap qalalar. Em de universitetimizde Mına bu malümatlar bar bizde, em de arhivde saqlanıp qalğan. Ekinci kurstan soñ talebelerimiz qayda kete, eki aftağa daa bir ameliyatları bar, bu tercimelik ameliyatı. Eki aftada ingliz tili, yani ingliz rus tiline çevireler, qırımtatar tilinden rus tiline, qırımtatar tilinden ingliz tiline çevireler. Yani olarnıñ zenginleşe tili, em de bular endi tercimesi, tecribesi de bar, tecribesi de qayerde, olar gazetada çalışalar, intervyü bereler, jurnalistler olalar, yani bular yönelişidir. Şunıñ içün mına filologiya Çoq şeylernen bağlı, em de bu pek zengin bir Zengin, şey. kerçekten de. Men bellesem, er bir adamnıñ ömründe filologiyanıñ ayrı tutqan bir yerçigi bardır. Ebet. Çünki bu kerçekten de başta bir doğru dülber laf etmege, ekinciden, men bellesem, mına bu em şive, şiveşınaslıq, em halq ağız yaratıcılığı degende, ya, bizim halqımıznıñ İç duyğularını añlamaq içün bizim masallarımıznı oqumaq kerek, destanlarımıznı oqumaq kerek, öylemi? O zaman ya bizim qırımtatar halqımız ne olğanını em añlamaq, añlamaqnıñ çaresi olacaq, em de men bellesem, eger bu qırımtatar olmağan adam olsa, o bizim halqımız aqqında tasavurı peyda olacaq ortağa. Doğru aytasız. Ya, em de men bellesem, mana bu filologlar degen adamlar, siziñ fikriñizge köre, Başqa zenaat saipleri arasında filologlarnı körmege mümkünmi, ayırmağa mümkünmi, yoqmı? Aha. Yani, mına böyle alsaq, mına filologlarnıñ yönelişlerini baqsaq, mına belkim azçıq başqa taraftan men bunı alıp barayım. Meselâ, Ayder Memetovnı alsaq, Yani kim o? Filolog. O da ne vaqıt bitirgen edi institutnı? Em sizni ögretti, em bizni ögretti, em alâ bu kün ögrete. Ya, Alla sağlığın bersin. Epimizniñ ocası, ebet, pek sevimli ocamız da Taşkentten. Ürmetli. Ebet, ürmetli ocamız. Yani filolog. TNUda, yani KFUda çalışa, yani böyle bir professorımız. İsmail ocanı alsañız, Taşkentte bitirdi, şimdi professor, amma edebiyatnı alıp barğan, Memet, Ayder Memetoviç tilni alıp barğan alimlerimiz. Başqa, Aliye Velilâyevni alsaq, Taşkentte ocamız, o da, yazıq ki, rametli oldı, Alla rahmet olsun canına. O da Bizde çalıştı ocamız, o da filolog, amma o. O siyrek ocalardan biri olıp ta, bizlerni derslerde yırlata edi. E, e, Alâ bu kün aqılımda, doğrumı? Doğru, e. Bütün mına bu çınlar ve manelerni bizler gruppamız ile yırlay edik. Oña ola men alâ bu kün aqılımda bar, o çınlarnıñ, manelerniñ sözleri. Em de Taşkentte olğanda Episi studentlerimiz birinci kurstan başlap, biz beş yıl oquğan edik, ya, o vaqıt. Beş yıl devamında bütün qırımtatar yırlarını er talebe bile edi. Em de ne qadar güzel yırlay edik. Em de bu sesni de doğurtıp, böyle dülber yırlağan edik, aqılımda. Em de bir qaç talebe degil, bütün studentlerimiz böyle bir yırcı edi. Şimdi de böyle baqsaq, çoqusı yırlay. Başqa ocalarımızdan alsaq, Aqmalayev Enver oca aqlıñızda, ebet, er kes onı sayıp seve. Em de bu bizim ocamız. Bizde de ders alıp bardı, KİPUda, TNUda çalıştı, o vaqıt TNU edi, anda ocalıq yaptı. Yani bu bizim, şimdi, meselâ, Çigirtmanı alsaq, İbraim Çigirtma, yani o da Taşkentni Onıñ saası biraz başqaca, ebet, amma. Başqaca, amma o, yani redaktorlıq yapa, dersliklerni çıqara, amma o da filolog. Yani bu, yani filolog başqa bir yerde çalışa. Ya mına bu filologlarnen tehnika nesini bitirgenlernen, adamlarnen qıyaslasaq, olarnıñ arasında farq körünemi, yoqmı? Elbette körüne. Meselâ, tehnikiy vastanen oğraşqanlar, olar böyle bir ciddiyler, yani olarda er şey sayınen bağlı, olar böyle er vaqıt Raqamlarnen, ya? Raqamlarnen. Amma bizde qırım filologlar, olar çoqusı laqırdı eteler. Bizim dülber tilimizni köstermege, qırımtatar tilini alıp barğanda ne güzel! Men de o qadar begenem qırımtatar tilini, tilinen er keske mına bir bir şeyni aytıp bergende ne güzel! İlle bu filologlar, olarnıñ vazifesi. Olarnıñ qolundan kele, ya? Olarnıñ vazifesi Bütün Qırımnıñ köşelerine qırımtatar tilini köstermek, zenginligini köstermek ve mına bu duyğu, içki duyğularımıznen bu dülberlikni elbette bütün köydeşlerge, yani qırımtatar insanlarımızğa, bütün vatandaşlarımızğa bu tilimizniñ zenginligini elbette filologlar kösterecek. Mına bu asıl filolog degen sözniñ manası bu Sözni sevmek degen manasını añlata, ya? Bizler, kerçekten de, filologlarmız, filologlarnıñ birinci vazifesi, halqımızğa bu sevgini aşlamaq. Mına siziñ ömüriñizde siz içün filologiya nedir, Gülnar oca? Yani menim içün filologiya, belkim, bu yaşayıştır. Ne içün? Çünki mına men oca olğanıma pek ğururlanam. Ne içün? Köyde çalışqanda mektepke, mektepte qırımtatar tilini alıp barğanda, anda ille talebeler kele, belkim de evde olar laqırdı etmeyler. Bu endi vaziyetimiz belli. Amma qırımtatar tili derslerine kelgende, selâm aleyküm degende ne qadar ğururlanasıñ, çünki bu qırımtatarlar, em de arasında ruslar da bar, olar da kelip selâm aleyküm deyler. Em de elbette ğururlanasıñ, çünki ruslar da qırımtatarca selâm bereler, em de bir qaç sözlerini bileler. Em de olarğa bu tilni aşlaysıñ, olar da qırımtatar tilinde Yırlarını yırlaylar, şiirlerini aytalar. Yani olar qırımtatar tilini ögreneler. Eñ esası bizim qırımtatar balaları tilni ögrenip, biz de ayta edik olarğa, evge barıñız da, anañızğa, bitañızğa barıp elleriñizni, ellerini öpüñiz de, qırımtatarca aytıñız, Anaçığım, men seni sevem, bitayçığım, qartanam, men sizni sevem. Ve böyle qırımtatarca laf. Böyle yolnen, ya? Ebet, ebet. Em de böyle aşlaymız. Şimdi de studentlerimiz Qırımnıñ köşelerinde, mekteplerde çalışalar, teatrde çalışalar, televideniyede çalışalar, er yerde filologlar çalışa. Mına, Tavriya milliy universitetini bitirgen Tavriya deyim endi. Evet, sabıq Tavriya milliy universiteti. Bu universitetni bitirgen studentler, KİPUnı bitirgen studentler, bu bizim qırımtatarlar, bu bizim yaşlarımız, bizim nesillerimiz, bizim tilimizni aşlaycaq talebelerimiz. Şunıñ içün olarnı körgende bir yerde köyge barğanda, konferentsiyalarğa barğanda, simpozium, olimpiadalarnı şimdi çoq keçiremiz. Olar bizge kelgende, yani bu tanış közlerini köresiñ, özüñ talebelerini köresiñ ve olar endi talebe olaraq degil, oca kibi özüniñ talebelerini olimpiadalarğa ketireler. Em de biz de ğururlanamız, deymiz, bu bizim talebeler, Endi öz Talebelerniñ balaları endi, ya. E, talebe öz talebelerini ketirip, qırımtatarca laqırdı eteler. Ne de güzel laqırdı eteler, ne de yahşı yırlaylar, şiirlerini aytalar. Şunıñ içün, elbette, men pek ğururlanam oca olğanıma. Şunıñ içün pek. Bizler mına, siz, men, kerçekten de keyf çatamız. Çünki bizler filologlarmız ve bizler öz ana tilimizde laf etip, öyle bir Nasıl aytayım, kene de qaytaracam, keyf çatıp laf etemiz, ya? Amma Bizler episi bir doğrusını aytmaq kerekmiz, Gülnar oca. Ebet. Filologiya bu soñki zamanları böyle bir, men bellesem, o qadar mod olmağan bir zenaatlardan biridir. Bizlerin qolumızdan kelecekmi, yoqmı bu zenaatnı yañıdan mod etmege? Ve eger yapıp olacaq olsaq, neler yapmaq kerekmiz bizler? Ebet, bu pek qıyın vazife. Ne içün? Çünki bu qorantadan başlana. Mına qorantadan başlana da, balalarımız qırımtatarca laqırdı etmey. Ne içün? Olar belkim başından evde laqırdı eteler, anası, babası, qartanaları, qartanaları, qartbabaları. Qartana, qarbaba olğan evde episi bir men bellesem laf eteler, öylemi? Ebet, ebet. Qırımtatarca. Qartana, qarbaba olmadımı, O evde ne içündir bizim tilimiz ğayıp ola. Öyle, öyle. Em de daa bir taraftan, eger de olar mına ufaq olğanda qırımtatarca laf etelerim, çıqtılarım tışarğa, bağça başlana, mektep başlana, tilimiz ğayıp ola. Çünki olar bir-eki qırımtatar, aralarında on Başqa millet, şunıñ içün olar ile o tilde laf eteler. Amma ne içündir böyle olsa bile olar qırımtatarca laf etse ediler, ebette, qırımtatar tiline ğururlanıp yahşı öser edi. Amma olar ne içündir mına saqlaylar öz tilini, başqa tilde laf eteler. Qayda ğayıp oldı mına bu milliy ğurur, Milliy menlik degen. Menimce, mına ille bu Özbekistanda yaşağanda, mına bu vaqıt. Çünki men daa hatırlayım, daa ufaq balalar olğanda biz qırımtatarca da çoq laf etmey edik. Evde laf ete edik, çünki qartanamız bar. Anam da, babam da qırımtatarca laf ete edi. Amma tışarğa çıqqanda biz rusça laf ete edik. Çünki belkim de anav bir şey aytacaq. Belkim de bir şey, bir kimsege çaqacaq, em de bizge yaramay olur dep. Mına böyle de fikirler bar edi. Em de ufaq olsam da, mına bu aqılımda qaldı. Yani bir yerge barğanda saqına ediñ qırımtatarca laf etmege. Mına bu yerden başlandı. Bu vaqıttan berli başlanıp, em de mına böyle tilimiz ğayıp olmadı. Amma Daa ğayıp olmadı, amma men bellesem, endi mına bu havf astındadır, öylemi? E, e. Bizler. Şunıñ içün bizim vazifemiz, çoqça, belkim, olarnen çalışmaq, tilimizni Añlatmaq, köstermek. öz tilimizde aytıp, böyle tilimizniñ dülberligini köstermek, men bellesem, ya? Tek böyle yolnen. Menimce, mına, eger evel zaman Taşkent universitet institutını alsaq, Anda ne qadar kitabımız bar edi? Bir qaç kitabımız, anau hrestomatiya bar edi, tilden Öyle de bir ana tili. talaşıp satın ala edik olarnı Ebet, epsini. ala edik, ebet. Ala, endi Ekişer, ögrenmey üçer edik. dane ala edik, E, aqılımda bar. endi, çünki aqılımızda ana yañı kitap çıqqan edi, Ana tili ğaliba kitabı, Ayder ocanıñ kitabı ğaliba. Onı de men bir 20 dane alğan edim, tap Samarqandğa alıp ketken edim. Talebelerime bererim dep. Bu kitaplar daa mende turalar. Yani endi, amma şimdi alsaq, ne qadar Kitap çoq, kitaplar, ya. derslikler, o qadar çoq malümatlar, mına, balalar içün o qadar çoq mecmualar çıqa, şiirçikler çıqa, ayrıca, ayrıca mına bu şiirler, yani üç yaştaki balalar, on yaştaki balalar, Endi onıñ yaşlarına köre de çıqarıla, amma oqulmay. Belkim de, mına, Fidançıqnı alsaq, meselâ, anda, elbette, oqula, talebeler içün, mına bu balalar içün, olar da yahşı etip qırımtatarca laf eteler, amma bir gruppa, eki gruppa, qalğan talebeler, elbette, bağçağa barıp, anda tilimiz ögrenilmey. Amma Universitette qırımtatar bölüginde, meselâ, načalnoye obuçeniye, başlanğıç, universitette başlanğıç kafedrası, anda qırımtatar tili bölügi de bar. Olar ile qırımtata mektepke barğanda rus tilini alıp baralar, matematika, yani esası, em de anda da qırımtatar tilini. Amma mesele nede? Mektepte saatlar yoq. Evel mına men 90. Başlanğıç sınıfta saatler yoqmı? Anda, olar bilesiñ ne yapalar, meselâ, rus mekteplerini alsaq, anda birinci sınıf, üçünci, yedinci, sekizinci sınıfnı toplaylar. Anda bir qaç talebe ola, yedi talebemi, sekiz talebemi, böyle bir fakultativ şekilinde açalar. Yoq, fakultativ şekilinde ögrenilecek şey degil bu. Ebette, yoq. Bunı bizler epimiz pek güzel añlaymız. Birinci sınıf ya da üçünci sınıf talebesi, yedinci sınıf talebesi, ya olarğa meraqlı degil de, birinci sınıfta olğan şeylerni şimdi aytmaq, ögrenmek. Şunıñ içün olarnıñ merağı da olmay. Ve olar deyler, Amağa, men evde ögrenerim bu şeylerni, em de olar kelmeyler. Em de ana-babaları deyler, Yani, aydı, balaçığım, sen raatlan, evge kel, evde ögrenirsiñ. Mına böyle etip bizim tilimiz ğayıp ola. Em de saqlanıp, ebet, pek yazıq. Amma böyle bir şey bar, çoqusı talebeler sizge kirelerim oqumağa, bizge kirelerim. Olar bir qaç vaqıt keçken soñ, birinci, ekinci, üçünci kurslarğa kelgen soñ, olar añlaylar qayda, nasıl müitke tüşkenlerini, öylemi? Kerçekten de böyle şey duyula. Çoqusı oğlanlar, hususan, olar aytalar, sağ oluñız, bizler kerçekten de sizler bizni doğru yolğa qoydıñız dep teşekkür bildireler bizlerge. Alla savluçıqlarını bersin. Men bellesem, mına böyle balaçıqlar da, böyle oğlanlar, qızlar olsun, Qalğanlarğa örnek olmaq kerekler. Mına siziñ talebeleriñizniñ arasında sizge böyle bir ğurur peyda etken, meydanğa ketirgen talebeler aqqında aytıp olarsıñ? Oy, öyle talebelerimiz çoq. Meselâ, mına, saba Saba yayınını alıp barğan talebemiz, bu Qırım müendislik pedagogika universitetini bitirgen, jurnalistlerden ğaliba, amma qırımtatar tilini ögrengen, bu adı Lilâ Lümanova? Lilâ Lümanova. Bizim universitetni bitirgen Fetislâm Keşveyevnen. E, yani olar ekisi alıp baralar. Yani bular ne qadar güzel qırımtatar tilinde alıp baralar, endi bütün Qırım olarnı bile, yani bu Ğururlanamız böyle talebelernen. Böyle talebelerni körip kerçekten de ğururlanasıñ. Olar serbest laf eteler. Olarda mına böyle çekişme degen şey yoq. Çünki bazı, bazı vaqıtları birevni diñlegende, onı böyle bir söz fuqareligi deyler, ya? O sözüni tapamayıp öyle bir çekişkende, diñlegen adam da çekişip başlay. Çünki o oña yardım etip olamay, amma onıñ çekişkenini duya. Bular kerçekten de yahşı böyle bir Yahşı oquğan talebeler, üyde laf etip kelgen talebeler böyle bir serbest yahşı laf eteler. Ebet. Ali Akçurin bizim talebemiz. O da o qadar yahşı alıp bara, ana o teatrde spektakllerniñ ögünde çıqışuvlarını alıp bara ya da bir Bir kontsert olğanda o qadar dülber kiyinişi, galstukların kiyip, çıqışında Özüni böyle bir köstermege de kerek, köstermege böyle bir, nasıl aytayım, ustalıq kerek, ya? Ebet, ustalıqnen köstere, em de pek yahşı alıp barıcı, menimce. Mına böyle talebeler. Daa başqa çoq talebelerimiz bar, em de kelecekte, Ya mına şimdi oquğan dördünci, altıncı kursta Böyle bir ciddiy talebeler, istekleri, ileride böyle bir tilnen oğraşmağa istegen soyları. Bizde magistraturamız bar. Mına magistraturada oquğan talebelerimiz kelecekte, menimce, olar em de yahşı ocalar olur. Eger de olar aspiranturağa da kirseler, bitirseler, menimce, olar işleri ilimnen bağlı olğan, ebet, yaşarlar, em de İlimnen oğraşsalar, belkim de, kim bile, bir. İleride belli adamlar olurlar. Onı Alla bile, doğru. E, güzel olur edi. Gülnar oca, siz özüñizniñ planlarıñıznen de azıçıq paylaşıñız. Mına ileride siz neni közde tutasız? Nenen oğraşmağa, neler yapmağa? Ebette, qırımtatar tilinen bağlı olğan maqallerini yazmağa, yani maqallerini yazıp, ebette, bu episi doktorlıq işine çevirile. A, inşalla, belkim de bir vaqıt bu doktorlıq işini yazarım deyim, amma inşalla, belkim de yazarım. Eger de yazıp olamasam, Maqallerni yazarım. İç olmağanda maqaleler olur. Böyle bir ilim ceetten işlenilgen malümatlar. Em de mına biz tilimizni köstergende nasıl etip kösteremiz qırımtatarlarğa, qırımtatar milletime, qırımtatar insanlarğa bu konferentsiyalarğa, başqa memleketlerge barğanda, biz anda meselâ Türkiyege barğanda, evel çoq bara edik, şimdi azçıq azca, mına böyle vaqialar olğanı içün. Anda biz çıqışuvımıznı qırımtatarca alıp bara edik. Em de bütün türkler anda kelgende qırımtatar tilinde er kes añlay, türk tilleri de bir türk tillerinden biridir. Em de qırımtatar tilini alıp barğanda er kes ayta, biz er şeyni añlaymız, er şey pek meraqlı. Bizim tilimiz çünki em qıpçaq, em oğuz elementlerini qabul ete, şu sebepten bütün türkiy dünyağa Qırımtatar tilinde laf etken adamlarnıñ tilleri er kezge añlayışlı ola. Elbet. Gülnar oca, Biz sağ qırımtatar oluñız. tilini Ya, kösteremiz, bizler em onı zenginleştiremiz. populârizatsiya deyler oña, ya? Elbet, elbet. Kerçekten de böyle bir fırsatnen bizler epimiz yahşı faydalana edik. Elbet, elbet. Afsus ki, vaqtımız soñuna yete. Qısqadan bizim teleseyircilerimizge tilekleriñizni aytsañız. Ne aytmağa isteyim? Vatandaşlarım, Sevimli meslekdeşlerim, ille qırımtatar tilini ögrenmek kerekmiz. Balalarımızğa bularnı aşlayıq, qırımtatar tilini. Er yerde qırımtatar tili yañğırasın, başqa millet de qırımtatar tilinde laf etsin. Bu eñ Amin. esas. Aytqanıñız olsun. Sağ oluñız kelip yaraştırğanıñız içün. İşleriñizge muvafaqiyetler. Sağ oluñız, sizde de muvafaqiyetler. Sağ oluñız. Sayğılı teleseyirciler, bugünki programmamız soñuna yetti. Kene de hatırlatmaq ister edim, bizim bugünki musafirimiz, filologiya ilimleri namzeti, dotsent Gülnara oca Acımambetova edi. Efirde körüşkenimiz qadar sağlıqnen qalıñız.